Sumon de Burma te rakhi de Burma ni nukhongni koktuma. Borok Facebook on noklai hamjaklai kaijaklai mani koktuma. Rakhi de Burma phataro narsing pori tongo. Sumon de Burma haste ono samung khlai tongjao. Ajora borok Facebook on noklai hamjaklai kaijaklai mani koktuma. Kaijak mani taldok eba 6 man ni yakolo nukhongo kisa hiksai kokbang laikha bulaikha walaikha. Truk oba hekino nukhongo hor nangkha. Koktuma sangte bo saimankha yango bihik rakhi de Burma sak okoplongkha ogo busa chukha ajora agotolao sak nanya hinai bihik no tobui phaimani phiaba bihik busaino bohok bising ni cherai nostong thangka hai hinai busa khibi mani bo koktuma oba hekino nukhongo tebo hor nangkha walaikha toklaikha bulaikha haike mamangno nukhongo kesa kereng laite salja bihik busaino kagai kalangmani koktuma phiaba busaike bihing no kagai rohoyako rakhi de Burma ni nok nokhongni borok rok bina ama babu song phai rakhi de Burma talang thamkai mani koktoma tabuk Sumon de Burma wan chukjak bini ukologo kubun chala tongo de oba haikha no tonikha bo wan chukpaina phiaba Sumon de Burma tabuk phano nasingjak ang bo banya tese nokhong khanai hinai bo bini bihing no nasingjak Sumon de Burma sak saijong paile jakliya kamini lukorok no bini ni ani thani hastini joto tipra salu korungni thani tabuk chubachu sanjaka bini opati mono kisa salai rijade hinai tesa bo bihik no nasing tongmani bagai nokhong khana mo chongmani bagai Sumon ni kami ambasa nali sora somburam kami bihik rakhi de Burma ni kami ingkha jompujola develop by khobjak horikontha kami borok kaijakha 3 February 2021 bihik busaino kagai kalangkha 19 September 2021 bisalai thangka tabuk phano Sumon bihik no nasingjak bo bihik ni kamio thangi bo nairokya bona tokna hinai sikri jakmani bagai tabuk khani bagai no sak saijong paile jakliya hasteni lokorongni thani chubachu sanai tongjakha phiaba patimong busuk jorate koboi phaideseng bini khukdino kisa kok khana layana Puila hingke ang sawono ang anlogini bai hamjangmani prai 2016 jimi hamjangma pore 4-5 bosor ang bonogo tongkha hamjang hunino tongkha bonogo tongman pore ang 3 tarigo January mas enggak February mas ni 3 tarigo ang kaijama pore nukjakha tabu anogo somisya anogo tongna naya janani kosto tongnani kosto thunani kosto এই সব ব্যাপারে কষ্ট মানে সাবনিন বিহিকে কষ্ট নিল আন লগিনি বড় কষ্ট জাগুন সব তামনো কষ্ট জাগব জানানি তংনানি মানে খিনানি কোনে কতগুলা প্রবলেম তংনা নাই আন নহ দেন নং কি ববাই কাইজান মানি ইয়াগুলো নং নিনি লগিনো নংগো বাই কষ্ট খাইতরে তনি আগি de toniya বিয়াল খাইতে তনি হি toniya bo actually tabuk sanatha aga an buri handicap handicap phone ang hamjagoi tongbono tabugo agibo hamjag tong boka khakmo kusupsai miya abono kususpariu bo bahai sana musung na bono pairi akone charibo kono mane bono torja khlaiya mai chariya khani ene toniya ka kaijma pore কেতামনি কষ্ট জাখাবো সালা দবিসা kostong malem karon khabo nogo tongnani kostong jago chanani tongnani thunani mane kotogula kostong jago ngai bo onogon oro tongna naya mane yang nogomang phaina hino bo bhai maso 3 bar 3 maso je 3 bar 4 bar nogo phayo engge habake to phaiya kono songsaru nyagle ni bihini parale boro gabordi ni para gabordi ngai o কষ্ট ni bage debo parao phai tom phai para bolte bobo mane tohmi sani nok khatang jago ma baba songbai tongna musunggo haini sawobo nang to rohoya na ang rohoya tong yang bono jefuru nango ang to samung khaijanai goriboro rohona nge tabuk nini bihik ni hikta tabuk boro phaijak bo tabuk bini nogon phaijak binokon phaijak bosuk balok khabo no sogro bisai फाइमान इंखा 2021 नि bo 2021 ni ingota November mas ni simen bo phaijak November mas ni na benno ki je bo afon je phaiman thangya kono ko daw phano thangya ko bolte mane
bihik besai to kicha micha mane nggo mane nogo walai sulai nggo ahengo plus bo osmoi petnet petnet pore mane bo doctor naija khachi norono mane kulai hospital nggo district hospital naija pore bo polio nakha 2 bar nama pore bo tibo nukjakha bo je oro tongya mane agolta fainai obo ang gosika engke sob সময় to rang kuri dok nai boli jungla kam khaisana ba plus rang khangkana phaya kana doctor naijaka dajai pore obon bisingo bo ani monai sorika mayangkha edisiu tong khumulongo engke ang bono saka nong to doctor naijagoi ngo nonong scooty talangoi ang anko kuni barau thanai botom sorika maya nai pinai ni engke akon phaya kana binogo thangoya konoi scooty talangoi ang thama pore sari phisingo bo ano koklai saho scooty tui phaya engke bo ngo mane koto sunai ahai khainai ahai ngai ni saho ano engke amgo joli saho ka obon bisingo bang joli saho ka Abon ke asum sare noro saho na abon sega noro kono mungsa so kokbang lai kono mungsa so kokbang lai kuri kuri just scooty tu ya kanai bo sabo scooty repair ka ang bain thana hai khainai gam joli khata ani bo dos tung an dos kori hima ko gyang ka ang joli ya kanai saho ka o bhai chare scooty hosa si thunia hang gai mane khune phaina ding na ang joli saho ka asum sawa sa sangbain dabo aso sambena borok guardian tu ya kanai phaya kanai mane khune tlang thang bai ka o mane khune tangma pore bo borok gari daibono dala saitubo kisas kok salainani mane go guardian kok salain hiniche jung fainai thanani hinoi gari darbo sono dala saitubo inga obon bisingo bo borok asukla kya chin guardian asuka asunga pore nukjakha bo ano phaike gano phaya kanai lathi phungsa thapra phungsa rikha rima pore khana hurukai ani ko bono bukha mane buya mane hinka ongong kha e pore khana tisa asuke salake mane aini driver ke saka khamjagoi jungle driver ba tam thani obo to kono walai buya kono walai kono be just obo ko kata cutting ma baise nor guardian nor kalang thani ni saka ang an logni boyang ni bororo driver ge borok sanas naruglia tlang thanga gari o daito ni kha bosor kaisa ngi thanglai thangkana bosor kaisa lai thangkono ang bono tisa thangpikha karon tanga an bihik ang bobai kono kab kaglai ko kono dibosor niye ko ang an bihik na ang bono ka thangma pore nukjakha binimoy song ano onek kok saka an bukrajo onek kok saka obon bisingo bo ang gori ngo nini hangare furu ang bosor katon phaima na bono gamsa tuniri mani bono ko to hamaya ta habdini sajak ingora daisung tongo o daisuni bonoro ang gamsa tuniri kha bisal market ni ta paitlangoi bosol pulan ni inga tam khalaka an bukrajo kadure akonai khita rohu mane nang o gamsa pai de mane obokhan nana no thang tunuri kha inge nana khai an logini borong no hinoi gamsa ri hoka rima pore no khujaka an bukrajo gamsa kadula konai khita rohu ganna karajo sungtabok ni hegno rohanan choili ate ja rohana soya plus ang bai mi mili dia kono bo khai dia mane call bo khai dia an number jo to blog list to ni ja gabon nang kobe kok sadi babai sekang rogote kun mungsa ko ba hai kok bang lai kono bang ma kuri jodi bang to hanga an majra risu an mung khlaisu sasti risu asuk banyo thangpai kata asuk ban thangpai kya gang ki no phia bonang khibi maya ang bono tisan na phan ko na mar babai tong na musung ga ngai nang ke oboro roto banya na ke bawan suka na kugun celarok na hamza ke rokoda boba nung chali tong habro khe nang kisa top thon hai na kasa actually mane ungphan mano karon tangkha bor guardian se bona chabi ton ting ari rang tongo kai riono hai khai riono nong koiding pore khe chakri manano aina kotogula sakana sam pore phone boba usur thangana usur pore phone rang bano recharge khlai hodi nei mas phaikengana ano recharge khlai ho obo soti kok jata ang kobi kok so bo ana ang bono bhai mane ang khaima porte ke bana ano recharge khlai hodi rang kuri kha hai ro nei recharge mi khlai ho kintu rang khan nai sudu recharge mi khlai hodi ni saho ano mas phaikeng kha ganarok nang kheni ma ba usung talang sa salai kya emne to salai ko tasta phaidi phaikeng kai khai ro hanai police ukil adar ti phaifono miliria ni saho moiso
Gan nangkai milih nama semua. Angkai milih nama semua. Mana semua. Mana musuh. Dokono kang bono pun camri kai tong lai. Tibang bono kang muya. Karena tu. Ni kami ni borok le oh ni oh kau tu nanu saya di mangka. Saimano. Saiman phono. Mana ani digi bu saya bon digi bu saya. Mana salaya kan tisa solution klai mano ni. Nai mani kintu borok. Mana eng klai dia. Tak hai di. Ahai nana call klai mana anu kutuku. Kau kasan musuh berarti. Ani yang ni borok bo. Tisa kau salaya te ani. Login ni ayang ni guardian bo. Mana salaya ni hilai ek khano khaya konoi jate. Ang bay mana tisa songsar klai na bagai klai mana milit itu. Nangkai ni hina tese kifle mana musuh. Mana musuh kan? Ang jasa kemana mana musuh? Ang bono ko phono camri phone kai tono negosika. Borok si man te unglia te kurikha ne borok bibine rong khana sab. Ingkai ta saka o jaga ni dai sono saka. Dai songo sabo te unglia alka buri nasidi ne karon ta borok ni family no buibo samano. Kaham hamya. Angka tiba obin bising ko ba karanta angle borok bo bisi hamja ka bobon kaija ka ang bobon tisa tong pinai. Bahai nang ro korong no mane ko konom sung. Angke norok kaija bani tabo ko buka bisi beseng ka totally ego ta 21 ngai 22 ni ko ta 1 বছর 1.5 বছর hai running 1.5 বছর running মানে kaija bani koi mas ni pore ni hekti seneng ba chali thangka. Ta 6 মাস 6 mas. 6 মাস 6 মাস ni 6-7 মাস ngena. Angkai tabo ni nor ni ke bosa den khasa. Actually tabo sana tha gai ani logi to somoy corona duty khlai dong corona jora ba nai. Angkai corona duty khlai ka khlaima pore phai ka ani nogo. Ani an nogo thise phai be kata. Angkai corona ngo duty khang por no mane ani logi petnet kha. Gai petnet mon ya gulo bo ngong kha mane 2 মাস 3 মাস hayung jakha. Ungwan pore boro polio nakha nama pore bo ungjalia mane town of hai naijang so doctor by private doctor ka ham bai o nai rikha naire ungwa pore no bhai sei gotna ngata. Angkai tabo cerai kiri hati ja. Sarai ke to kurui no plus mane o 19 tarik ni je furubor mane khunui tama pore o bhai 2-3 pore kan kol khlai sa hoka sarai nostong thanga 18 morawo mianga odino phora phaibru ingka norok ni bung te case ni ni sao an bukra jo call khlai ko nang sa case ri di ani chai da ang majara manjana ang wa kuno dukho korei nai bora call khlai sa hoka Tamo ni no case ni se boro. Sarai nostong thanga 18 mora nai Abo bahai ge boro 18 mora chai nostong sai mancha. abo to ta boron thane ji samanai boro kubuida sa hoka ngora chengena sa hoka abo ni yagulo ang ngo TSR interview 2018 শেষ দিকে ইং apply খাইমানি ও ভাই ও সময় আনি ইংগংখা মানে ইন্টারভিউ ইয়াগুলো আনি আন্দোলনি পারা এঙ্গন দং ngan thangga thama pore kono driver malaikya ngai dara ko buja sarai nostong thaka 18 mura ngai sarai nostong ya bahai ko bora hek dala sa ano sarai nostong se nostong go nai ka sakata an bukra jo bahai 2-3 din pore ano kolkhlai sa ho sarai nostong thaka nai ngai nongoi malaikya ka hamkha Ngai nung je o nihikno Agartala o je sarna eto man. Abo bo private doctor sabun ero to buja. Private doctor bolte angbo hospital ngo private hospital maya bahai lal bahadur club kana. Lal bahadur au nang de phai logi o. Logi angbo phai. Genang o doctor ni kono report de man khasa. Report man kha mane man phono bin thani no mane kono normal no asung go ya. Man kicha ka sang kan chauta O report ke nang check khai na le da. Check khaliya karon ta bin thani jengga. Karon ta bobo ekjon nurse bro. Bo semana bahai tamo gam nailia sudo bo molom chimi paikya molom chimi no paikya te kono bahai kono ngo file dialog do ya just o ngo thini man kicha ka sang thau su nge sarai to tabo nostong paikya nge boro sau sarai nostong khanoi 18 mara nostong obo nostong ya nge boro bo actually boro ni bo kaisa sayang khata dala samone obo no nang je o doctor je phai bonai themani Cerai nostong ni thangan chao na borok de khlai nango doctor be malai kok sal nang mani doctor be to tom ni te malai kok sana ba already mane kono sarai ni kono ya sudo kasa simising mane খাইতেনি সুতোইতেনি কিছা কাসাং খা অবশ্যই মলম্ব আং নিজেনো ফুল রি খাবো না গে দনিন পারা কে বড় আনি পারা হাঙ্কাই আমবাসা আনি পারান বুমং হাঙ্কাই সম্বরাম পারা নিনি মং সুমন দেববর্মা কে সুমন নং নিনি সিনি মং তে
Ke nang tam khalai abu kia sari. Ang khai kam khlayo. Kam khalai na. Nang kam khalai mani le borok khalai to. Emna ta kam khlai mani kha ang go wan jisi obota contractor androno. Rodni samung khlai. Ke nang ni logi be malai pro pada oro Oron samung khlayo. Kau samung khalai tu ni logi be malai kan kaijak lai kan. Kaijak lai. Ke kaijak mani yak lo nang oron tomo. Oron mane khayang o kaijak pore bo ek mas kaijak ko ek mas tongoi nogo tongoi ya kone angoro khai bekhe. Oron khai. Khlai tong rani khlai tong ta. Karam dang kha chanani bole. Songsaro to chanani kam khai ke bare bor masana ba.